بدن كل شر جاري بدن كل خير لنا ولوالدنا ولأحبابنا في الدنيا عافية وليتأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت الإسلام والإيمان إلى نحمة ولا امتحان بجاه سنان صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ونعمة الكتاب والفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال المصنف رحمه الله تعالى الشرط الثالث دخول الوقت وهو زوال الشمس للظهر وبلوغ ظل كل شيء مثله زائدا على ظل الاستواء للعصر وغروب الشمس للمغرب وغروب الشفق الأحمر للعشاء وطلوع الفجر الصادق المتعرض جنوبا وشمالا للفجر. Kita malam ini alhamdulillah digawakan oleh Allah Subhanahu wa taala kawa beribadah, kawa nuntut ilmu. Ini satu anugerah yang luar biasa, anugerah yang benar, yaitu anugerah kita digawakan oleh Allah taala beribadah. Ini nikmat yang luar biasa kan, nikmat yang benar, nikmat yang dahsyat, nikmat yang dahsyat itu adalah kita dikawakan oleh Allah Taala beribadah. Kita dikawakan oleh Allah Taala beribadah itu tanda bahwa Allah Taala itu sayang kepada kita. Ini bila orang dikawakan oleh Allah Taala beribadah, nyaman hatinya menggewi ibadah, nyaman hatinya hadir di pengajian, nyaman hatinya berdamai. Itu tandanya apa? Tandanya Allah sayang lawan si hamba tadi. Tapi kebalikannya pula, lamun Allah Ta'ala pada petunjuk lawan si hamba tadi, maka Allah bisa saja mengandak di hati hamba tadi apa? Kada petunjuk menggawi ibadah, kada petunjuk hadir di pengajian, kada petunjuk mendengar tentang ilmu agama. Bila macam ini ada di hati kita, yaitu pada petunjuk pada dengar, pada petunjuk menuntut ilmu, pada petunjuk beribadah, tandanya apa? Tandanya Allah pada petunjuk dalam kita. Bilanya Allah pada petunjuk macam celaka. Bilanya Allah pada petunjuk lawan kita, itu menandakan Allah pada petunjuk. Bila Allah pada petunjuk lawan kita, itu menandakan apa? Menandakan kita ini hidup macam celaka. Pilihannya ada di dalam kita, hendak hidup selamat bahagia, hendak celaka. Bila hendak celaka, ayo kita beribadah, ayo hadir di pengajian. Ini kembali kita membaca kitab Syarah Sulamul Najah, yaitu kitab syarah, bukannya syarahnya tetapi Risalah Safinatus Shalah lah. Kitab fikih terutama tentang bab sembahyang, bab salat. Kita sudah membahas tentang syarat-syarat sembahyang. Apa sama syarat-syaratnya? Pertama sekarang syarat sembahyang itu adalah taharatus shawbi wal badani wal makani minan najasati. Syarat yang pertama adalah suci pakaian, suci badan, suci tempat daripada najis.
Itu syarat nangka dua. Syarat nangka dua itu suci daripada hadas lah. Suci dari hadas. Suci daripada hadas. Taharatun bil wudu'i wal ghusli. Bersuci dari hadas dengan cara berwudu dan mandi. Syarat nomor 3, syarat sembahyang nomor 3 itu adalah dukhulul waqti, masuk waktu. Artinya sembahyang 5 waktu itu kada boleh sembarang waktu, ada waktunya. Jangan sampai kita sembahyang menggawi 5 waktu itu di luar pada waktunya, kan boleh. Wa huwa zawal syamsi lizuhur. Kalau di kitabnya ada namanya zawal syamsi lizuhur, bila matahari tergelincir di siang hari itu masuk waktu zuhur. Tergelincir sedikit ya. Masuk tergelincir nih kada pas kayak apa bahasanya itu ada awak kita tuh bila berdiri di tengah hari ada begina bahumbayang, bilanya ada bahumbayang, bina tergelincir sudah matahari masuk sudah. Cuman wah ini nyaman aja meminan dui masuk zuhur itu gampang aja ya Allah, bilanya sudah. Yang masalahnya wah ini orang pakai jam sudah nyaman. Jadi kada taruh lagi matahari tergelincir sudah belum buat. Kada taruh lagi. Cuma bila sudah sampai waktunya azan orang nggak sampai maknanya. Bila sudah sampai jamnya karena sudah ada jadwal. Bila sudah ada jadwal, sudah ada terpampang jadwalnya, itu aja kita umpati kada lagi wah ini. Kalau bahari kan kadada namanya. Jadi nyaman benar wah ini kita beribadah. Makin modern zaman makin nyaman kita beribadah. Apalagi namanya di HP. Di HP ini ada aplikasi-aplikasi yang bisa dipakai untuk menandakan masuk waktu sembahyang. Jadi bilanya sampai waktu ada bunyi azan di HP. Nyaman benar wah ini. Nyaman benar ini hidup kita tinggal syukurnya aja lagi. Di HP wah ini dah. Itu ada aplikasi macam-macam aplikasinya tuh. Itu ada aplikasi apa namanya waktu sholat. Nah bila sampai waktunya azan di dalam HP tadi. Nyaman benar ini. Sampai di dalam HP ini ada petunjuk arah kiblat. Akurat itu luar biasa zaman ini, nyaman benar. Jadi kada bedaha lagi bila kita tolak ke mana-mana itu kada tahu di kiblat. Bila bisa memakai HP ada aplikasinya tentang sholat, jadwal sholat biasanya di situ ada aplikasi juga ada di dalamnya besan kita untuk tahu di mana arah kiblat. Jangan pernah kau ini. Wa bulughu zilli kulli syai'in mislahu. Dan waktu zuhur itu sampai ke wa bulughu zilli kulli syai'in mislah zaidan ala zillil istiwa lil asar. Sampai kayaknya kalau di sini kalau di sini di kitab sini wa bulughu zilli kulli syai'in mislahu itu jakanya kita berendak apa ngarannya berendak benda adalah ada humbayangnya. Bila humbayang itu labihan daripada benda tadi maka itu sudah masuk waktu asar. Namanya kayak pulpen kita tajam di timbuk
kan ada humbayangnya tuh nang matahari nyarap nih. Nah, bila humbayangnya itu lebih panjang dari bila kita rabahkan, ada humbayangnya terus kita rabahkan benda tadi dan humbayangnya lebih besar, lebih panjang gitu, lebih besar lah, lebih panjang daripada bendanya. Nah, itu berarti tanda masuk asar sudah. Cuma wah ini nyenangan zaman maju kada perlu lagi kita pakai itu. Bilanya sudah dijadwal nang ditetapkan UI itu sudah sampai waktunya azan orang. Nah udah seperti itu ya ada masih kalau di masjid itu ada nang jadwal sholat sepanjang masa ya. Nah kita nanti kalau orakan MUI itu, nah itu kita umpati itu aja kadang lagi. Ada usah lagi kita nang bersalam menajak apa bila umpamanya menghadang asar kada perlu lagi itu. Ini zamannya modern ya. Kalau ini nang di kitab sini ini sesuai zaman dengan zamannya bahari. Kalau di zaman kita sekarang udah berubah. Untung banget kita di zaman mawah ini saraba nyaman tadi. Kita beribadah nyaman. Kalau bahari misalnya kayak orang beribadah ngalih, ada kegampangan orang bahari. Kalau ini dibantu benar dengan kemajuan zaman, kita beribadah terbantu benar luar biasa nyamannya. Tinggal kitanya aja lagi menyukuri atau kada. Nah, orang bahari malam ada listrik ya Allah. Kalau kita alhamdulillah listrik ada. Nah, di jalan tarang jangan hendak hadir ke pengajian no. Kada ada alasan lagi kita masalahnya apa malam tarang. Orang bahari nampak ada aja gitu tulakan saja pengajian orang bahari itu menurut kisah palingan ulun adalah itu kalau maghrib simpon sudah di rumah. Nah bila maghrib simpon sudah di rumah, imbah maghrib tulakan ke rumah guru. Napa tadi maghrib bisa tadi napa ke rumah guru apa mengaji membaca Quran. Itu amalan orang bahari. Nang liwar kadapnya listrik bahari kada. Nah, tahun berapa itu mungkin paninian ulun itu bisa tahun 50-an. Nah, bahari nah. Besuluh. Nah, ke rumah guru ada mengaji. Nah, sampai ke Isya sampai jangan di rumah guru belikan saben hari itu saben malam kayak itu dilajarin kapan belajar mengaji. Nah itu luar biasa. Orang bahari itu amalan kada banyak-banyak mengaji aja saben hari ya tuh hidup nyaman mengaji aja. Wiritan yang paling nyaman tuh mengaji ya. Nya kada perlu ijazah mengaji nih. Mengaji Al-Qur'an kan kada perlu ijazah, yang penting belajar ilmunya kayak caranya mengaji yang bujur. Nah, amal berzikir atau mengamalkan amalan tertentu itu bisa harus berijazah, kayak membaca ratib, membaca hizib, membaca sholawat dan sebagainya itu biasanya berijazah. Tapi kalau mengaji, nyaman kada berijazahan, ijazahnya ijazah umum aja. Nah, mengaji amalan yang paling nyaman tuh mengaji udah. Membaca Quran sebenarnya nyaman benar itu cocok dengan kondisi kita. Amalan mengaji Al-Quran itu cocok dengan kondisi kita masing-masing. Nama isi penyakit cocok untuk bila mengaji. Menang kayak zikir itu bisa kali cocok lah dengan kondisi tertentu. Umpamanya seorang isi darah tinggi. Nah, darah tinggi itu jangan terlalu banyak berzikir. Kebanyakan zikir makinnya darah tinggi. Nah, karena zikir itu sifatnya panas. Nah, zikir, nah, kalau orang berzikir bagus aja Bang. Cuman biasa orang nang zikir itu bagus biasa orang nang kada ada isi penyakit darah tinggi, kolesterol dan sebagainya. Tapi kalau ada orang nang berisi kolesterol, darah tinggi, jangan banyak-banyak zikirnya.
Jangan banyak-banyak, umpamanya membaca la ilaha illallahnya itu jangan terlalu banyak. Ya mungkin 100 sehari 100 kan cukup aja itu. Tapi kalau membaca Quran banyak kah, sedikit kah? Itu kata Bapak, biasanya orang yang bisa penyakit dari tinggi. Anak sedikit kan, anak banyak kan, pada Bapak. Nah itu lain aja. Jadi amalan yang paling nyaman itu secara berasuk bisa kondisi kita yang berisi penyakit macam-macamnya itu baca Quran itu rasuk badan tuh pada ngaling-ngaling padilatnya macam-macam tuh baca Quran tuh hendak sugih ya baca Quran juga hendak dapat rezeki yang banyak ya baca Quran juga wa ghurubus syamsi lil maghrib. Nah, dan terbenamnya matahari itu tanda masuk waktu maghrib. Jadi amun sampai yang maghrib apabila jar maghrib itu apabila matahari sudah tenggelam benar. Tenggelam benar artinya tenggelam bujur, amunnya masih saparo tenggelamnya itu pula masuk waktu maghrib tadi. Tapi bila tenggelamnya harus tenggelamnya tenggelam bujur, artinya tenggelam sebagian. Di pantai atau kayak di wilayah tertentu kalau melihat matahari itu tenggelam ya Allah, kalau melihat matahari tenggelam yang tinggal saparo yang sudah tenggelam sebagian ketahuan bahwa ghurubus syamsil maghrib kayak di pantai atau kayak di negara, kayak di belakang rumah di negara itu kalau benar melihat matahari yang tinggal saparo lagi atau mataharinya sudah tenggelam bujur ketahuan tak? Tapi dengan catatan bila cuaca cerah ketahuan tak? Wa ghurubus syamsil maghrib wa ghurubus syafaqil ahmaril isya, dan tenggelamnya syafaq ahmar. Di langit itu bila matahari tenggelam sanja kan? Biasanya langit itu ada pina merah-merah, pina habang-habang. Pina habang-habang, syafaq ahmar ngarannya tuh mega merah. Nah bila syafaq ahmarnya hilang, ada lagi pina habang-habangnya, itu menandakan sudah masuk waktu isya. Nah cuman wah ini tadi nyaman benar tadi bilanya jadwal waktunya sudah sampai waktu udah azannya. Wa tulu'ul fajr shadiq al-muta'arridi junuban wa shimalan lil fajri, dan tampaknya dan munculnya fajar shadiq. Fajar mujur, fajar mujur bilanya tampak fajar subuh arek gitu aja maksudnya dah. Cuman sekali lagi nang wahini masalah waktu sholatnya nyaman benar kita pada paro lagi maitihi nangaran fajar di subuh hari itu sudah muncul belum kan? Ada paro lagi nilainya sudah sampai waktunya, sudah sampai sesuai jadwal yang ditetapkan MUI yang jadwal sepanjang masa atau azan aja deh. Ada apa lagi? Saking nyamannya ini. Bahkan di handphone pun, di smartphone itu ada aplikasi-aplikasi tentang jadwal sholat nyaman benar kita. Jadi kada serumit, kada sengalih orang bahari lagi kita beribadah. Fatajibus sholatu fi hadhil awqat. Maka wajib sholat, wajib mengerjakan sholat fi hadhil awqat, pada waktu-waktu yang tadi yang sudah ditentukan. Jadi kita beribadah, kita sholat itu jangan sampai di luar waktu. Kada boleh sembahyang zuhur umpamanya tak asar, kada boleh. Kada boleh ditunda-tunda. Atau belum masuk waktunya lagi sembahyang berdahulu, boleh tak? Kada kawan juga. Jam 11 setengah 12 nih. Siang arek aku jangan nak berjuhur berdahulu aja karena aku awal jam 1 umpamanya. Padahal zuhur masuk jam 12.29 kalau ini lah. Ini sampai jam 1.12 sedang berdahulu zuhur, bolehkah katakan?
Ada kawan belum masuk waktunya lagi. Nah kayak ini nah, pukul 19, pukul 7 lewat 19 menit. Hendak bisa berdulu. Kadakawa, ini kadakawa bagi orang nang mukim ini artinya bagian dari kampung. Tapi kalau orang nang mengadakan perjalanan, boleh ini hendak apa katanya jamak takdim. Jamak takdim ini artinya jamak berdahulu menggawe. Bila lagi musafir, musafirnya perjalanannya 100 sejarah perjalanannya kurang lebih 85 kalau ada salah kilometernya 85 pal. Sampai mana tuh 85 pal ya? Sampai ke Mataraman Zakleh kira-kira. Jadi kalau kita perjalanan ke Martapura itu masuk sudah kawat perjalanan 85 kilo. Cuman menggawainya itu pasrah dan perjalanan, jangan sebelum hendak, jangan pas hendak pulang. Pas hendak pulang di rumah masih. Pas di rumah masih kadang-kadang itu harus digawe di perjalanan. Boleh hendak jamak takdim, jamak kasar takdim pula. Nah, sudah dikasar ditakdim. Makanya kalau para ulama itu ada nama anjurakan bila kita perjalanan itu ambil nang kawan ambil nang mengkasar mengkasar jamak takdim kasar. Nah, itu nang 60 perjalanan dah. 60 perjalanan. Nah, jadi kalau lagi perjalanan ambil yang jamak itu bisa takdim atau takhir. Kalau takhir itu berdiri, cuman jangan sampai di takhir tadi bila sudah sampai ke rumah, kata kalau di takhir lagi itu tetap menjamaknya harus dalam perjalanan masih. Bila sudah sampai ke rumah, kata kawan. Bila sudah sampai ke rumah, kata kawan, ini masih di perjalanan. Fi hadil awqat wa taqdimuha 'alaiha wa ta'khiruha 'anha. Mendahulukan artinya menggawi berdahulu di luar waktu atau wa ta'khiruha atau menunda-nundanya sampai keluar waktu. Anha min akbaril ma'asi wa abhasi syai'an. Ini dikatakan orang nang menggawi sholat di luar pada waktu, entah berdahulu pada waktunya atau menunda-nunda sampai keluar waktu, itu ngarannya menggawi maksiat yang paling dahsyat, yang paling besar. Min akbaril ma'asi. Ma'asi ini maksiat lah. Maksiat jamaknya ma'asi bahasa Arab, lain ma'asi bahasa kita lain. Watakhiruha, jadinya pada boleh berdahulu daripada waktunya sambil yang berdahulu daripada waktunya pada boleh, atau menggawinya kaina sampai keluar waktu pada boleh juga. Jadinya harus sembahyang ini harus di dalam waktunya. Wa ar-rabi' syarat yang keempat apa? Satru ma baina suratir rajuli wa rukbatayhi wa jami'a badanil mar'ati illa wajhaha wa kaffaiha. Syarat yang keempat adalah menutup aurat jasad lelakian dan kebinian. Nah, kalau lelakian ini antara auratnya yang wajib ditutup waktu sembahyang itu adalah pindangan pusat sampai ke intuhud. Sampai ke intuhud, dari pusat sampai ke intuhud yang wajib ditutup jasad lelakian. Nah, kalau kebinian itu wajib menutup seluruh badannya kecuali wajah dan telapak tangan. Nah, wajah dan telapak tangan. Jadi pohon bulu pada boleh juga kelihatan binian. Rambut kada boleh kelihatan. Hati-hati.
Kalau hendak sembahyang hati-hati diperiksa dulu kalau bina ada salamber dua lembar rambut nang menempel di dahi. Wakafaiha ini telapak tangan ini nang bintang bagian sininya, nah telapak tangan ini nang sininya, nah. Namun ini punggung tangan ngarannya. Wa yajibu 'alaiha satru juz'in min jawanibil wajhi wal kaffaini, dan wajib juga kesan babinya itu menutup bagian-bagian samping daripada wajahnya, menutup bagian samping wal kaffaini dan telapak tangannya, bagian-bagian sampingnya. Jadi nang kelihatan itu wajah aja, nang di luar wajah kesan babinya adalah kada boleh kelihatan. Jadi kalau bebinian sampai di dagu sini, ada boleh kelihatan sini. Ini kada boleh kelihatan apa namanya kalau gisan bidan, ini kada boleh kelihatan apa ngarannya nih, dagu pak, dagu bagian bawah sini ada boleh kan? Hanya berbatas sampai di sini aja, nah di muka. Makanya memasang hati-hati benar, jangan sampai tapasin. Ini kada boleh kelihatan sini. Ada boleh terbuka. Jangan itu mentupnya lain. Nah. Jangan niukan leh. Harus kayak ini menutupnya. Nah, ada boleh. Kada boleh kayak ini, kada boleh nah. Batal sampai yang mentah buka kayak ini ya. Nah, tapi harus ditutup di tengah sini. Nah, wa 'alal rajuli satru juz'in min suratihi wa ma hadaha wa janabi rukbatayhi. Nah, kalau lalakian tadi menutup aurat itu yang wajib pindangan daripada pusar sampai ke lutut itu, dan wajib dilebihkan lah, jangan mempas. Wajib dilebihkan. Maka dari Jepang kita kada baik juga amun sambahyang seadanya aja ya kawan. Jadi mun hendak sambahyang bapak kain nang baju nang baik-baik nang beristilah. Nah, di biasanya lah sambahyang lalagian nih inya besalawar nang pintangan di bawah mata apa besalawar aja, besalawar handap tapi di bawah lintuhon salawarnya. Nah, itu bajunya baju kaliwang sahaja, sampai yang kita malagian nih. Cuman kada baik pulang. Ya kalau besalawar umpamanya kayak salawar katok, salawarnya katok tapi nang terpanjang menutupi lintuhon. Nah, itu baju nang kaliwang aja, atau baju nang dalaman aja, boleh aja bang malagian sampai yang kayak itu baju. Cuman kada badab, ada badab. Karena jadi kan badab masalah Allah Ta'ala, menghadap dengan Allah Ta'ala, beribadah kepada Allah Ta'ala pakaian seadanya. Menghadap pejabat, nah harap-harap baju, nah aksi-aksi baju. Masa menghadap Allah Ta'ala, Allah Ta'ala bajunya biasa-biasa aja. Itu tandanya apa? Ada beradab tandanya kayak itu. Wa yajibu an yakuna as-satir yamna'u hikayatal launil basyarah. Itu pulang nang pakaian nang kita pakai menggisan sembahyang, menggisan menutup aurat itu jangan nang transparan. Jangan nang transparan atau nang kelihatan daleman kita. Kelihatan warna kulit kita, itu kan sah dipakai. Bajunya bajunya tuh transparan, jadi orang lain ini transparan tuh artinya kelihatan warna kulit, atau tak lalu kantan kada boleh juga sebab yang baju nang kantan bina membentuk benar tak
Jadi mau kayak mukana hati-hati benar, jangan nang transparan. Atau baju-baju kita yang sembahyang kita pakai sembahyang jangan sampai nang transparan atau nang talalu kantan. Ada sah juga. Ada sah teman talalu kantan. Kelihatan benar anunya bentuk tubuh kita atau kelihatan warna kulit kita. Kada boleh, kada sah itu sembahyang. Kada boleh sembahyang. Jadi jangan sampai membentuk, jangan sampai nang kantan, dan jangan sampai nang transparan nang kelihatan. Al-khamis, nah syarat nang kelima istiqbalul qiblati bis-sadri fil qiyam wal qu'ud bil mankabina wa ma'zamil badani fi ghairihima illa idza ishtadda al-khawf al-mubah wa lam yumkinhu al-istiqbal fa yusalli kayfa amkanahu wa la i'adata alayh. Yang itu ulang syarat nang kelima, sembahyang itu istiqbalul qiblah, menghadap kiblat, bis sadri dengan dada, fil qiyami wal qu'udi pada waktu berdiri atau duduk. Nah, jadi dadanya ini harus menghadap, mengarah kepada kiblat. Nah, waktu kita sholat mengarah kepada kiblat, istiqbal kiblat. Nah, cuman hati-hatilah waktu kita salam, waktu kita hendak mengakhiri sembahyang kan, itu jangan sampai posisi dada kita itu bergeser, berubah arah. Itu bisa betul sampai yang kita dada itu pada boleh umpat bergerak ketika salam. Misalnya ada kiblat, ini dada ini jangan umpat bergerak. Assalamualaikum warahmatullahi. Betul lah sembahyang. Karena apa? Karena dada umpat bergerak. Nang bergerak ini kepala aja. Assalamualaikum warahmatullahi. Dada ini tetap menghadap ke kiblat. Jangan umpat bergerak dada. Dada umpat kayak ini betul lah sembahyang. Umpat marah akan juga. Sakit gulu aja. Kayak apa? Amunnya sakit gulu kayak apa aja? Kadang kalau menghadap ke kanan ke kiri nih kayak apa sakit? Amunnya kadang kalau menghadap ke kanan ke kiri, gulu sakit, udah ya kita bisa menghadap ke kanan ke kiri cukup. Assalamualaikum buat aja selesai. Jadi amunnya sakit dada, amunnya sakit gulu, asal menutup salamnya dengan salam aja kada usah digarasi. Amunnya sakit telah sakalian kada usah tengok kanan tengok kiri. Assalamualaikum aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuman bilanya ada tengok kanan tengok kiri itu salamnya sekali aja. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu aja sekali. Yang dua kali itu nang tengok kanan tengok kiri itu. Yang penting wajibnya itu salamnya itu wajib. Rukun sembahyangnya wajib itu salam. Bilanya sudah salam sekali udah ya selesai. Sampai ada waktunya sholat isya. Insyaallah ini yang bisa saya sampaikan. Bila ada kesalahan mohon minta maaf, minta masukan dan sebagainya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allahumma billahi wa tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.